Nazi pakhat a si cang caah tuzaan cu kan caan kan thawk hna la. A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pa kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni hi ka voikhatnak caan hman sehla kaa palhnak tampi zong um ko la. Le hmasa bik ah khan na ka theihthiam piak u ti kha hal kan duh hna. Le khan atu cu kan caan kan thawk cang lai i Bible ca ka van rel dih hnu in Saya Lal Duat nih hramthawk thla kan campiak la. Efesa a ngan pahnih a hme pahra. Kannih cu Pathian kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Cucaah cun sia le tuat thawk cem ding kan si. Thla kan cam hna lai. Bawipa ka lawm tu tuchun caan zong minung hi vialte nangmah thangṭhat khawh dingin caan ṭha na kan pek caah ka lawm na min thangṭhat si ko seh. Tu tuchun kan caan kan hmannak ding a hram thawk in a dongh tiang nangmah nih a thiang thlarau ra kan umpi law lam ra kan hruai ko kan hal ko. Jesuh min thla ka cam ka biakmi ka Pathian nung. Amen. Atu cu worship sak dingin kan zapi ten dir hna usih. Kan tong cio hna maw? Um, Bible ca kai thimi te ka van rel ta le ka van rel ding khan um, bia kan chim ta hna bia kan chim te ta hna la. Um, mino kan tlangtar kha ka van rel la le Phunthluk bia a ngan pathum a hme panga in paruk tiang. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lamkip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. Cun pakhat ka rel ka duhmi um rih. Um, Salm 150 cang thum in cang nga tiang. Muko in thangṭhat u, ṭingṭang le thangnawi in thangṭhat u, khuang le lam in thangṭhat u, ṭingṭang le thangnawi in thangṭhat u. Sumsel in thangṭhat u, a aw a thangmi sumsel in thangṭhat u. Bawipa sipar co ko seh. Um, tuni cu chim kan ngai in hala kan nu le kan pa zong zaangfahnak tein rian kan fialmi hna paoh kha nan tuah dih la mu. Um, hla kan sak lai tiah khan a solo ah khan kan lam hna la le kan kut kan dihlak tein kan i tlai hna le kan ke kha ting kan thing te hna la okay. Nan ready maw? Nan ready maw? Thangpin! Atu cu timcia ka si tiin Pathian kan thangṭhat hna lai. Cun nu le pa kha kan i zuam lai. Pa pawl nih van sa ka ti tikah khan pa lawng nan sak lai, thang tak nan sak lai, okay? Ka kut beng hau si. Ka hru dingmi mualpho na na hru ka chin dingmi hing lu chin na chin ka in dingmi vailam cung thihnak na in. Papa! Ka sual vialte thilbia ka si i ka ningzah ah thilbia ka si cang thihnak chungin zungzal nunnak ka pe. Bawipa ka dirham ai nang ca timhcia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, a piangmi zumhnak, a tlakmi thlarau na sin papi caan i Bawipa ka nun hi hmang. A buaimi thinlung, a remi thazaang, a zawmi nunnak na sin papi caan i Bawipa ka nun hi hmang, kan cia ka si. Khangchia fana min tiana ca thak cungah ka min kumi a ummi siangpahrang fa rocotu ah thim ka si. Mi vialte nih hi komnak sung hi co seh ka duh. An hngalh khawhnak hnga ka nun hmang in ka sunparnak langhter ko. Bawipa ka dirnak hmai nang ca timhcia. zoh ding hna lai, okay? Ka kut kan i tlai hna lai. Na pawngkam um vialte. One, two, three, go! Bawipa ka dirnak lai ram ca ti cia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Ka vailam i put in na ka hruai na hmun ah kan zulh lai zeipaoh tlung seh ka kir lai lo. Bawipa ka dirnak hmai nang ca ding cia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Ka vailam i put in na ka hruai nak hmun ah kan zulh lai zeipaoh tlung seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, aa peumi zumhnak, aa tlaumi thlarau na sin tlakmi caan nih Bawipa ka nun hi hna. Aa kuaimi thinlung, aa mermi thazaang, aa zawmi nunnak na sin tlakmi caan nih Bawipa ka nun hi hna. Bawipa ka nun hi hna. Bawipa ka nun hi hna. Timhcia ka si. Cucu Jesuh min ah Pathian kan thangṭhat hna lai. Mizaw damnak kan hmu, retheih dinnak kan hmu. Jesuh na min in kan hal tikah. Rulhreu an zam i khuavang zong nih an ṭih. Mualngei a thiang na min kan chim ah. Mizaw damnak kan hmu, retheih dinnak kan hmu. Jesuh na min in kan hal tikah. Jesuh na min in kan hal tikah. Jesuh na min in kan hal tikah. Donghnak ah nang kan nei cun tiin Pathian kan thangṭhat hna lai. Thaizing kong kei thei ka herh lo, lungretheih pi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan tein na rian na ṭuan ka hmang. Na khuakhan ding thei ka herh lo, ka caah ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei lo. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih, zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan nei cu kan nun. Tuzanlei a tlang thiang ah lam a kan hruaitu kan Pathian a min thang si ko seh. Hallelujah. Bawipa nih pumpak cio thluachuah an pe hna seh. A cawlcang khomi kan si rih i dam man he kan liam lo a lakka tein Bawipa nih damnak he a kan pek i kan thaw kan chuah khawhmi kan kut kan ke kan cawlter khawhmi zong hi Bawipa dawtnak lawngte a si caah hin Bawipa sinah lawmh lo awk hi a ṭha hrimhrim lo. Bawipa sinah hin lawmhnak hi chim peng ko hna usih. Dam man kan liam lo, a lakka tein damnak he a kan pek i vawlei cungah Jesuh Khrih a neitu kan rak simi hi mi van ṭha tuk kan si i Khrihfabu hna Bawipa sinah lawmhnak bia hi a zungzal in CBCGR nih chim ko hna usih ti hi zei hlan ah van chim ta ka van duh. Nihin chun CBCUSA ram chungah CBCUSA mino Sunday a si i CBCUSA ram chungah Khrihfabu buza lengkai ummi mah le thiam ning cio in caan hman dih cio a rak si i nihin chun i CBCUSA ram chung mino dihlak nih pulput he an rak tlaih dih cio. Kan mino hna zong nanmah le nan thiam tawk tein nanmah le nan si khawh tawk tein pulput nan kan tlaihpiak i caan nan kan hmanpiakmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha lawmhnak van chim ta ka van duh. Nizan sport day he si i caan duh ning nan hmang kho te hnga maw ti kha ka ruat nain caan nan van kan hmanpiak khawhmi cung zongah lunglawmhnak tampi kan mino nan cungah kan nei ti kha zei hlan ah lawmhnak van chim ta ka van duh. A pahnihnak ah nizan Chin Community hruainak in kumkhat ah voikhat tuahmi support day nizan ah tlamtling tein kan tuah i nizan tluk in support day kha a nuam rua lo ka ti. Zeicahtiah nizan ah support day kan tuah ka van i lunghmuih ngaimi cu kan fale ngakchia tete zong kha lente nan a celh kho dih i ngakchia mah cen in upa pi tiang zong kha Khrihfabu kan dihlak tein lente kan a celh kho dih rua tiah ka ruat i ka van i lunghmuih ngai. A donghnak le bang kha final lawng te kha nan kai. Bawl le bawl bank ah khan pa pawl khan final nan kai. Kan fale tete ni caan te pawl phoih kha anmah ṭhirual kha final bawl le bawl bank an kai. Khattelei kam ah bawlung chuih kha final an rak kai i aho deuh hi kan in zoh hna lai i tha kan in pek hna ti awk kha ka thei lo. Final kai kha ai tong dih i ka van i lunghmuih ngai. Nizan ah lente nan a celhnak tete zongah zoh dawh tein lente nan a celh i nan cungah kan fa kan nau le kan mino hna nan cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak van chim ka van duh. Zuamnak ah pakhatnak lawngte fap fry lawngte pathum nan kan hmuhpiak i Khrihfabu aiawh in lente ai celhmi kan fa kan nau le nan dihlak cungah kan lung ai lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ka van duh. Kan pale nih nan kengnam kan in duh hna. Asinain support day lente nan van i celhnak kanmah nih kengnamnak van in ceih kha kan ti kan siarem deuh lo. Kan mino pawl nih an rak i ceih cum lai i a herh ahcun sampiuh hna kan chuang la an ti zong si le kan mino rian ah kan van chiah i mino aw an tu kha kan ngai ko hna la ti kha van chim ka van duh. Hi bantuk tein hmailei zongah Khrihfabu min thil kan tuahnak ah zoh dawh tein cawlcang zia a thiammi Khrihfabu si ko sih ti zong kha van chim ka van duh. Chin Community upa a kan ṭuanpiakmi Dim Dim pa Pu Thla Bik nan cung zongah kan i lawm. He tiah Khrihfabu aiawh ah nan cawlcang i nan retheihnak cung zongah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ka van duh. Thawngthanhnak ah ka lut lai. Naizarh ah thawng kan thanhmi hmaizarh naruk ni hi CBCFMI CE Khombai a si la tiah thawng kan rak thanh nain CBC MI CBCFMI chungin mithi kan nei i kan theih dih cio cang la tiah ka ruat. OCBC Khrihfabu chungin Pu Khua Thawng nih nizan zanlei nazi paruk ah a kan thih tak i hmaizarh hi cawn naruk ni hi a ruak vui ding a si, ruak thlah ding si caah CE khombai kha kan van let i damte kan um si ahcun kumvui lei tu ah khan caan rem kan zoh ṭhan te la ti kha CE khombai kong he pehtlai in thawngthanh ka van duh. Damte kan um ahcun hmaizarh naruk ni ruak thlah salai i Khrihfabu hna ai manhmi paoh minung tampi ruak thlah kal kho hna usih ti kha thawngthanh ka van duh. A caan kha nazi pahra in ruak zoh caan kha si lai i group ah khan kal caan te pawl i tonnak tu kha kan Viber group tu ah thawng kan van thanh te lai i tlamtling deuh tein Viber group kha zoh khawh rak zuam te u ti kha thawngthanh ka van duh. Tuthla ni 29 damte kan um ahcun Pathian nih damnak kan pe seh. Revival crusade kan nei lai, naizar ah kan thanh cang. Pathian sinah thla fak pin cam hna usih. Crusade a kan tuahpiaktu ding kan speaker Reverend Zathawng Cin ta ca zongah thla fak pin cam usih law tlamtling tein hnahnawhnak zong um lo tein crusade zong kan tuah khawh nakhnga Pathian sinah thla cam hna usih. Vacation zong atu tein rak la ko law ni 29 khi cawn nilini ni a ciah lai i cawn nilini zan kan ot te lai i second shift first shift ṭuanmi zong atu tein vacation rak i lak cio ti kha thawngthanh ka van duh. Tuzan hi CBCFMI min in topinak Bethel Karik ah um lai. Nazi panga le cheu ah kan biakinn ah kan tong lai i topi ah a kal kho ding paoh kha panga le cheu ah biakinn ah kan tong lai i tuzan kha Bethel Karik ah topi a sala ti kha thawngthanh ka van duh ṭhan. Lunglawmhnak van peh ṭhan ta ka van duh. Nai zarh kha ka van philh sual cun ka philh lawng si lo nain a dong rua lo tiah ka a dih rih rua lo tiah ka ruah i kan fale Lai cacawnnak ah caan a kan pekpiakmi ka hin Sama Thluai sia Bawi Ṭha Thawng Pu sia Sama Azi sia nan cungah kan lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim loin kan um kho lo. A bikin Bawi Ṭha Thawng Pu le bang cu rian a va ṭuan i a caan a za cang ti a rian ṭuan van mak la a hong i Lai ca siang hong kai ca van chim hna a dih khawh in rian ah a va kal ṭhan i titi bak cun caan a van pek. Samah hluai si ah samah zi zong nan cungah kan lawm tuk. Kan fale tete Lai ca nan van chimhmi hna kha a ṭhahnem tuk i kan hnu ka chim cang bantuk khan cel hna an thei lo, Lai holh in hnar hna thei lomi an tampi. Kan fa kan nau le tete nih Lai ca nan van chimhmi hna kha zeimawzat tete an van theihmi cung zongah a ṭhahnem tuk i nan cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ka duh. Pathian nih kan fa kan nau le zawn ruahnak he Khrihfabu dawtnak he caan nan pekmi vialte a let in thluachuah an pe ko hna seh. Nan cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak van chim ka van duh. Cun a donghnak ah damte kan um ahcun tu thla ni 25 zarhpini khi Mark group nih khan Mark sang nih khan caan an kan hman piak lai. Hmai zarh zarh nolh na 25 zarhpini khi sang nih caan an hman te lai i zaangfah tein Mark group pawl kha atu tein timhlamhnak rak kan naih piak te u ti kha thawng van thanh ka van duh. Cuvial cu kan thawng thanh ding salai i ka hrelhmi hna um sual zong si le caan karlak hna zongah kan van peh ṭhan te lai. Lunglawmhnak tampi ka nei. Hmasabik ah hiti bantukin CBC USA mino cam hmanh ah kan mino cam hmanh ah a rak kan pumh ti khomi nupa u le nau nan cungah kan i lawm timi te kha ka hin a vun chim ka duh. Cun ka hin kan mino caan a ka hman piakmi nan zate cung zongah kan i lawm timi te zong kha vun chim chih ka duh. Nizan ah lente a kan celh piakmi kan mino nan cung zongah kan i lawm timi te kha vun chim chih ka duh. Dawh taktak te le ṭha taktak te le nuam taktak tein na kan celhpi lawng zong si loin trophy pawl zong tampi na kan lak piak i nan cungah kan i lawm tuk timi te kha ka han vun chim chih ka duh i mino kan si bantukin hmailei zongah a lam kip in kan ṭhancho khawh nakhnga kha rak kan zuam rak kan zuam piak chin lengmang ko law ti zong kha ka te hin vun nolh chih ka duh. Cun nu le pa thazaang a rak kan pemi a chuihtu si lo e lente a celhtu si lo e caan saupi a zohtu si zong khi a rak har ngaimi si. Sihmanhsehlaw a tampi a dih tiang thazaang bak na kan pek e a dih tiang te bak kha chet tiah mino thazaang na kan pek e nan cung zong khan kan i lawm tuk timi te kha ka hin vun chimh chih kan duh. Ma cucun tuni mino puipit cam hmannak nawl zong a kan petu zalong taktak in lam a kan unhtu le nawl a kan petu ka hin ṭuanvo a kan ngeihpiaktu kan pa le nan chung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha ka hin vun chim chih vun chim chih ka duh. Ma cucun mino sinah thawngthanh ding pakhat te kan ngeihmi cu a ra laimi August ni 29 le September ni 2 khi CBC USA youth training kha a si lai i registration kha deadline kha ni 18 tu thla ni 18 a si lai i a tampi kalpiak khawh rak kan zuam u kan mino hna. Hi bantuk ka hi a sunghnak um hrim lo. Cun nu le pa zong nih khan zei ka ti lai forhfial le thazaang pek le va kal u ti te kha rak kan zuam piak hna u law ti kha ka te hin vun chim chih kan duh. A sunghnak um hrim lai lo, anmah ca lawng a ṭhat si loin kan Khrihfabu ca hrim zong hin a tampi biaknak an ngei lai ti khi zumhnak kan ngei e nu le pa zong nih khan forhfial rak kan zuam piak hna u law ti kha ka hin vun chim chih ka duh. Si ahcun ka hin thawngthanhnak kan vun len rih ko lai i atu ni hi CBC USA mino caan hman a si bantuk tein kanmah CBC USA director nih video clip a tlawm te mipi nih thei ve hna seh, CBC USA mino kan cawlcangh ning zeitindah kar kan hlan ning si timi te kha video clip tein tuahmi um e zaangfahnak te ka hin kan projector a kan tlaihpiaktu vun kan piahpiak law mipi nih vun zoh kho dingin vun zoh dingin kan vun sawm ta hna. CBCUSA nulepa vialte hna le mino vialte hna, Bawi Khrih min kan in tlaih hna. Keimah min cu David Sung Sung Thawng ka si i tulio ah Youth Director ṭuan cuahmah liomi ka si. Nihin ni bantukin Youth Sunday tlamtling te lunglawm ngai in caan a hmangmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah chim kan duh. Youth Sunday a si bantukin nihin caan ah Youth Department kan rianṭuannak kha tawifiannak tein chimnak kan rak ngei lai. Youth Department hi 2006 ah rak dirhmi a si i nihin tiang ah USA mino tampi hna Pathian bia siseh, hla in thangṭhatnak lei siseh kan ṭhancho khawhnak ding caah local church mino ṭhancho khawhnak ding caah tiin rian tampi kan ṭuan. Music camp voi li tiang tiang kan rak tuah i nihin caan ahcun local church tampi ah praise and worship zong tlamtling tein sa kho dih cang. Tukum zong hi worship hla fung hnih kan chuah cuahmah chuah ding kan i timtuah cuahmah lio a si i recording zong lut cang. A rauh hlan ah chuah ding in thla kan cam cuahmah lio a si. Mino tampi hna Pathian bia an duh i Pathian thangṭhatnak ah lunglawmhnak an hmuh khawh nak ding caah rian tampi kan ṭuan ti kha van chim ka duh. Cu lawng si loin local church chungah mino tampi hna nih tulio kan ton cuahmahmi cu USA ram hi Khrih kan zumhnak he Khrihfa kan zumhnak he ai kalh cangmi vawlei ah a kalh cuahmahmi kan si caah challenge tampi kan tong i cucaah mino tampi hna hi Pathian biatak in an ṭhan khawhnak hnga ding caah hmaithlak ngai in rian kan ṭuan. Bible study guide uk hnih kan chuah cang i volume 2 zong hi ni ni caan ah cun local chiat tampi nih nan hman ti kan hmuh caah kan i lawm tuk. A duhmi vialte nih cun CBCUSA website ah a lak tein tu caan khawh lak khawh a si. CBCUSA chung lawng si loin vawleicung ka dah ummi ramdang bang hna zong nih an hman cuahmahmi kan hmuh caah kan i lawm. Bawipa nih thlua a chuah ti kan hmuh caah kan hna a ngam. Mino tampi hna liamciami caan ah CBCUSA chungah Bible study tuah khomi hi 3% hrawng lawng nih kan rak tuah khawh i nihin ni caan ah cun 15% nih kan tuah khawh cang. 2026 ah hin 30% nih hin Bible study tuah kho hna usih ti kan thlacamnak a si. Cu kan tuah khawhnak ding caah Bawipa nih thlua kan chuah i CBCUSA mino zong nih Bible siang kaimi minung 102 kan neih hna i cu vialte hna cu kum fatin tonnak kan neih piak hna. Bia kan i ruah hna, Pathian bia thazaang kan i pe hna, local chiat ah Khrihfabu rianṭuannak ah kan i chim hna, bia kan i ruah hna. Nihin caan zongah Bawipa nih thlua kan chuahmi vialte chungin cun 2024 chungah CBC ram chung youth director silole youth pastor part time silole full time minung pariat nih tukum chung lawnglawng ah hin upa chin an lak hna ti kan hmuh tikah kan i lawm taktak hi Bawipa min kan thangṭhat. Kan nih rian cu kha rian a ṭuan ding umnak hnga ding caah timhtuah piak kha kan rian a si. Nu le pa hna zong forhfial le thazaang pek kan duhmi hna cu nan mino hna kan mino hna hi nan fale hna hi Pathian bia ah an ṭhan khawh nakhnga ding caah rianṭuantu an herh, bawmtu an herh, lam hmuhsaktu ṭha an herh caah mino pastor silole mino youth director hi rak lak piak cio khawh dingin thlacamnak he thazaang rak chuah u tiah nihin ni caan ah forhfial le thazaang pek kan duh ko hna. Mino tampi cu i ton lawng kan hau, thazaang i pek kan hau. Cu bantuk cu youth conference hi kum hnih voikhat ah kan tuah tawn i 2023 chungah Kentucky ah kan tuah tikah minung 750 lengmang kan chuak. Bawipa min kan thangṭhat, thla kan camṭi hna, Pathian rian thazaang kan i pe hna. Cucaah cun mino hna le hruaitu hna le nulepa hna zong sawm kan in duhmi hna cu 2025 zongah tuah ṭhan kan i tim i cu tikah cun nan mino hna tampi rak ratter ve dingin sawm kan in duh ko hna. An ca a herh bikmi, ṭha bikmi cawnpiaktu ṭha ṭha kan sawmpiak hna. Hruaitu ṭha tampi nan hruai hna lai, hawikom ṭha tampi Khrih ah an ṭhan khawh nakhnga ding caah an hmuh lai caah thazaang chuah ko u. Youth Conference kainak thawngin Pathian rian a ṭuan cangmi, Pathian kawhnak hngal i Pathian rian ṭuan cangmi zong kan nau le lakah nihin caan um cang i Bawipa na thluachuah hrimhrim ti kha van chim ta ka duhmi cu si. Cu lawng si loin Youth Department hi kum 18 chung kan kal cang. Ramchung ca tampi rian kan ṭuan cang i 2024 thawk in cun ramleng ca zongah rian ṭuan usih tiah saduhthahnak kan nei. Cu he pehtlai in Chinland Project timi kan tuah i Laitlang ah minung 19 kan tlung kho, kan kal kho. Kan miphun an herh ning vialte kan hmuh dih. Mino hna nih tam tuk nih a kan herh tuk, a kan bochan tuk. Pathian bia thazaang pek an hau, thinlung thlarau lei in lamhruai an hau, bawmh an hau fawn. Taksa lei zong in chawva lei zong dirkamh an herh tuk lio caan si caah rianṭuan ding tampi kan nei i atu zong hi anmah caah inn sakpiak ding in timhtuahnak kan nei cuahmah. A tlawm bik inn pathum pali cu kan sak khawh lai ti zong zumhnak kan nei. Thazaang kan dihlak kan chuah si cu kan tuah khawh lai ti zong kha kan zumh caah nanmah zong sawm kan in duh hna. Cu lawng si loin Malaysia ah Lai mino tampi kan umnak Kuala Lumpur khua ah Bible Study Ministry kan thawk khawhnak ding caah tukum ah minung panga internship kan thlah hna. Minung pathum an kal cang i ca an chim hna. Minung pahnih hi hmaizarh ah kal ṭhan ding an si. Thla campiak hna usih law khika kan mino tampi hna zong nih ram hnih an um tikah an tlau nakhnga lo Pathian bia an ṭhan khawh nakhnga ding ca le miphun ca hrimhrim santlaimi an si khawh nakhnga ding caah thazaang kan chuah hna lai ti kha ka hin van chim ka duhmi cu si. Cu lawng si loin atu November thla 28 in December thla nikhat ah Lawngtlai, Mizoram ah International Chin Christian Youth Fellowship nih tuahmi conference nganpi timhtuahnak kan nei cuahmah lio i mino tampi hna zong a kan sawm ve. Nanmah zong sawm nan si ti kha van chim ka duh. Cuka cung atu ah hin mino kal ai timmi local chiat cio ai timmi hi kan dihlak ah 40 lengmang kan si cang. Nulepa hna zong nan fale mino hna hi kan Laitlang hmuh ve nak ding caah Pathian rian ka mino tampi he hawikomhnak an nei i an hmuhmi kauhnak hnga ding caah thazaang chuah hna ulaw rak forhfial ko hna u tiah sawm zong kan duh hna. Donghnak nulepa hna, mino vialte hna, Pathian nih kanmah ca lawng nung dingin a kan au lo i a kan tlenmi kan si lo. Amah ca nung dingin Bawipa nih a kan fialmi si, a kan tlanhmi zong si caah amah ca nung hna usih. Nihin ni caan ah ramchung lawngah Khrihfabu ca lawngah si loin kan pawngkam caah USA mino tampi hna caah ramkip a ummi mino tampi hna caah CBCUSA mino hi Bawipa nih thluachuah tampi a kan pek i bochan tukmi dirhmun ah kan chiah. A lak siter hna hlah usih. Miphun nih tulio caan ah kan herh tuk caan si. Pathian thawngṭha an herh tuk caan a si caah kan thazaang chuah hna usih ti kha sawm kan duh ko hna. Cu ve pehtlai in cun nihin caan zongah cu vialte kan ṭuan khawh nakhnga ding caah Youth Sunday si bantukin thawhlawm tampi rak thla u. Cu lawng si loin pehtlaihnak nan pekmi vialte hna zong hi rak tho cio u law hi nih hin rian tampi a ṭuanter cang i hmailei zongah kan ṭhawn chinchinnak a si lai. Bawipa nih a kan hman chinchinnak a si lai. Kan miphun kan hawile hna caah ruahchannak petu kan si lai ti kha na kan chim ta ka duhmi cu si. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa caah nungmi le Bawipa caah mino tampi hruai khomi kan si khawh nakhnga ding caah nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Kan i lawm. Se a kan hruaitu CBC USA mino a kan hruaitu Pathian rian ṭuannak siseh an khuakhan ning ṭha taktak. Mipi zong nih nulepa zong nih thlacamnak in bawm chin rih ko hna sih ti zong khaka hin vun nolh chih ka duh. CBC USA mino caan hman a si bantukin a kan hruaitu te kha theih kha herh ve. Theihternak te kha ka vun tuah lai. Kan caan kha vun sau pah caah anmah an Khrihfabu le an state min kha cu ka vun chim lai lo i an min ti lawng kha ka vun chim lai. Atu nan vun hmuhmi kha atu director atu ka vun chimmi na he 22 in 26 i leader a kan ṭuanpiaktu khin si i makha director si i amin ah Pastor David Cung Chin Thawng ti si i president a kan ṭuanpiak liomi hi David Van Ceu Lian, Pastor David Van Ceu Lian si i vice president hi Pastor C Mang Dun Cung si i Assistant Director a kan ṭuanpiakmi hi Pastor Aaron Oak si i kan ngunkeng ngunkeng a kan ṭuanpiak a kan ṭuanpiaktu hi Ngun Hliang a si. A bawmtu ah khan Roger Cung Ṭha Bik a si. Cun a member ah aa telmi Pastor Moses Lian Peng, KT Bawi Ṭha Sung, Pastor Hram Ceu Bik, Samuel Zabik Hmung, Ro Sung Hniang, Pastor Sui Hmung Thang, Lucy Iang Men, Jasmine Par mah pawl he atu lio kan hruaitu a kan ṭuanpiaktu an si timi zong kha mipi nan sinah vun theihternak kha ka vun tuah duh. Mah cun thawngthanh ding pakhat te ka vun hrelh ni a vei kha training training mino training khan CBCUSA mino training khan kal ka duh ko a timi cu ka hin kan sia bawi hup sin ah khan nan min te kha rak pe u law amah nih khan registration kha an rak an tuah piak hna lai i an tawlrel piak te hna lai timi kha mino nan sinah vun thanh chih ka duh. Mah vial cu ka thawng thanh khawhmi siseh law tampi lunglawmhnak ngei. Kan zapi kan dir hna lai. Ka Fapa Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin ka hmuhmi Pathian vel nih ṭhawnnak in pe ko seh. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmṭaih hna hlah seh, sihmanhsehlaw na biachim na holh rel ah siseh, na ziaza ah siseh, dawtnak, zumhnak le thianhnak le ngeihnak ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah. Jesuh cu khualtlang ah aa thawh ṭhan i cu lio cun mipa pakhat ah a hung ṭi. A hmaiah a khuk aa bil i, "Saya, nangmah cu miṭha na si. Zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai?" tiah a ti. Nawlbia kha na hngal ko ṭung hna: Lai van nawng hlah, nupi cung le va cungin midang cungah sual hlah, fir hlah, lihchim hlah, mi va hleng hna hlah, na nu le na pa va upat hna ti pei an si kha, tiah a ti. Dawtnak lungthin he Jesuh nih dengteo in a vung zoh i, Aw kan ṭhu hna lai. Thla kan cam lai. Dawtnak in a khat i nifatin te kan nunnak lam kan hruaitu Bawipa na dawtnak a lianngan tukmi ruangah zahan zamuihnak chungin tuzing ni ceu dawh dam le lawm tein na kan phanhter lawng hmanh si loin hika na biakinn thiang ah ka Pa minung hi zah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak ṭhan zah na sa lawmhnak bia kan chim. Bawipa hika na biakinn thiang kan rak rat tikah kan pum lawng a za lo tiin thawhlawm tlawmpal te siseh cheuhra cheukhat siseh lawmhman siseh ka Pathian Bawipa nangmah hmaika kan rak chuahpi ṭhan. Bawipa ka Pathian tuni hna hi Bawipa CBC USA Mino Sunday a si bantukin ka pa mino hna nih Bawipa ka Pathian nangmah na rian thiang kan ṭuannak ah hi kan chaw hi ka Pathian Bawipa thlaw rak kan chuahpiak law a kalnak kip ah ka pa nangmah sunparnak a pek khotu chaw a si khawh nakhnga nangmah kut kan in ap. Na kan dawtnak cawnglawmhnak bia chim bu in Jesuh na min in thla ka cam ka biakmi ka Pathian. si ko seh. Sile kan zaten thlacam hna usih. Bawipa Pathian hmasa bik ah ka Pa, kan Khrihfabu zong ka Pa, nangmah nih lam na kan hruai i ka Pa kan hnu zarh ah kan i har bantuk in ka Pa zarhkhat chung kan rianṭuannak le kan umkalnak cio ah lam na kan hruai i tuchun caan zong ah ka Pa thawngpang chia thei lo tein nangmah thangṭhat kho ding in hi vial minung na biakinn thiang kan phanh khawh caah kan lung ai lawm. Ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa cu lawng si loin kan Khrihfabu zong ka Pa nangmah nih lam kan hruai law hmailei ka Pa kan i hruainak zongah ka Pa nangmah nih a tlu a rilmi si loin ka Pa fek tein a dir khomi le i daw tein kar a hlang kho pengmi Khrihfabu kan si khawh nak lai kan Khrihfabu ca zongah thla ka cam ṭhan. Ka Pa cu lawng si lo kan Khrihfabu i ka Pa hruaitu vialte hna zong ka Pa nangmah zoh bu in le ka Pa Khrihfabu dawtnak thinlung te he rian a ṭuan ciomi an si i Khrihfabu caah ka Pa tha ai siangmi le ka Pa an i hlawh ai siangmi an si cio i Khrihfabu zong fek tein an dirkamhmi ka Pa a kan hruai khawh nak lai Khrihfabu a kan hruaitu vialte zong ka Pa an nunnak na kut chungah kan chan. Ka Pa cu lawng si loin ka Pa kan Khrihfabu ah a dam lomi hna an um sual a si ahcun ka Pa nangmah nih an umnak hmun cio in ka Pa damnak van pe hna law na biakinn thiang a phan kho lomi an um sual si le ka Pa a rauh hlan te damnak an hmuh i ka Pa na biakinn thiang zong an rak phenh khawh nak lai ka Pa an umnak hmun cio in ka Pa an ca thla ka zak ṭam chan. Ka Pa cu lawng si loin kan fale ca zongah thlacam ka duh ṭhan. Ka Pa kan fale zong ka Pa nu le pa nih a cawnpiak zia kan thiam hna lo. Ka Pa hmailei an ṭhannak ah ka Pa nangmah nih lam hruai hna law ka Pa hmailei ah ka Pa an siang kainak zongah hoi bantukin fimthiamnak an hmuh khawh i ka Pa hmailei ah Khrihfabu ngaih a chiattertu si loin ka Pa nu le pa ngaihchiattertu si loin Khrihfabu lung a lawmhtertu le ka Pa nu le pa lung a lawmhtertu fanu fapa an si khawh nak lai kan fale vialte an nunnak an lamthluan zong ka Pa nangmah kut chungah kan chanh ṭhan. Ka Pa cu lawng si loin ka Pa kan pastor te innchungkhar ca zong thlacam ka duh ṭhan. Kan pastor te zong ka Pa nihin ni tiang ka Pa nangmah nih taksa damnak na pek hna caah kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa hmailei Khrihfabu ah kan hruainak zongah ka Pa nangmah nih damnak pe hna, ṭhawnnak pe hna. Minung an si bantukin ka Pa an lung a dongh caan le ka Pa an tha a bat caan zong um ko lai. Hi lio caan zong ka Pa nangmah nih na ṭhawnnak in lam hruai hna law damnak pe hna law Khrihfabu zong caan saupi a kan hruai khawh nak lai. Ka Pa kan pastor te an chungkhar zong ka Pa an nunnak nangmah kut chungah kan chanh ṭhan. Ka Pa cu lawng si loin ka Pa kan Kawlram ca zong thlacam ka duh ṭhan. Ka Pa kan Kawlram zong na theih bantukin ka Pa nifatin thisen a luang ṭah ai hramnak in a khah lio a si. Ka Pa kan ram hi rak kan kal tak hlah ka Pa na hnu rak kan chir hrim hlah ti zaangfah kan nawl. Ka Pa kan ram zong ka Pa nawlngeitu hna lungthin chungah van i phuang law kan ram zong ka Pa zalonnak kan hmuh i hnangam tein khua kan sak khawh ve cang nak hnga ka Pa kan ram nawlngeitu vialte hna zong an thinlung chungah van na phuang ko ti thla ka cam. Ka Pa kan ram chung i ka Pa raldohnak ruangah siseh ai hliamkhuaimi vialte hna zong ka Pa an umnak hmun le an thlopnak hmun cio ah ka Pa damnak an hmuh khawh nak lai ka Pa nangmah nih umpi lamhruai ko hna. Ka Pa cu lawng si loin ralzam in ka Pa hmun kip ka kip ah a zammi vialte zong ka Pa nangmah nih an umnak hmun cio ah damnak pe hna. Din awk ei awk ah ka Pa hawi hngal lo tein khua a sa khomi le a ding ei khomi an si khawh nak lai an ca thla ka cam ṭhan. Ka pa cu lawng si loin ka pa mission kan thlahmi hna ca zong thlacam ka duh ṭhan. Ka pa mission kan thlahmi hna zong hin ni tiang taksa damnak na pek hna caah kan i lawm. Ka pa ram buai lio a si, zum lotu hna sinah rian an ṭuan. Ka pa an caah ṭih a nung hringhran. Ka pa hi lio caan zongah ka pa nangmah nih umpi lamhruai hna kilveng hna law hmailei zongah ka pa an rianṭuannak ah ka pa hlawhtlinnak an hmuh i thlarau tlau zong tampi an tlaih khawh nak lai mission kan thlahmi vialte hna ca zongah thlacam ka duh ṭhan. Ka pa cu lawng si loin kannih CBCGR Khrihfabu mino zong ka pa nihin ni tiang kan hruainak ah ka pa lam na kan hruai pakhat le pakhat a daw le a rem tein nihin ni tiang kar kan hlan khawh ca kan i lawm. Ka pa na min thangṭhat si ko seh. Ka pa hruaitu hna zong ka pa minung lei kam cun kan tling hrim lo sihmanhsehlaw kan hruaimi hna zong nih ka pa kan nawl ngai tein a kan zulh ca kan i lawm hringhran. Ka pa hmailei zong ah hi bantuk tein mino upa siseh mino si hna seh pakhat le pakhat a daw le a rem le lungrual tein kal a hlang kho pengmi kan si i hi CBCR Khrihfabu caah fek tein a dir kho pengmi kan si khawh nak lai kan mino ca zong thla cam ka duh ṭhan. Ka pa cu lawng si loin tuchun cu CBCZA Mino Sunday a si bantukin ka pa an umnak hmun cio in caan an rak hmang. Ka pa tuchun caan kan hmannak vialte ka pa nangmah nih kan theihpiak law CBCZA mino vialte hna zong ka pa tuchun caan kan hmannak thawk in ka pa hmailei ah Hi vawlei taksa nuamhnak ah a kalmi mino si loin ka Pa nangmah lei ah kar a hlangmi kan si i ka Pa an umnak hmun le ka Pa an ṭhutdirnak hmun cio Khrihfabu cio le miphun ca cio ah san a tlaimi mino kan si khawh nak lai ka Pa CBCA mino vialte ca zongah thlacam ka duh ṭhan. Ka Pa hmailei kan nunnak zongah pakhat le pakhat a daw le rem te le ka Pa miphun pakhat kan sinak a thei bu tein rian a ṭuanmi kan si khawh nak lai ka Pa kan umpi lam kan hruai. CBCUSA a kan hruaitu kan u le vialte zong ka Pa nangmah nih fimnak pe hna. Hi mino a kan hruainak zongah lungsaunak pe hna. Umpi ko hna ti ca thlacam ka duh ṭhan. Ka Pa tuchun kan halmi vialte hi ka Pa kei cu a haltu lawng ka si. Ka Pa nangmah nih ka ngaihpiak in thlaw ka chuahpiak ko ti zaangfah kan nawl. Ka Pa a donghnak ah kan Khrihfabu zong ka Pa kan kaltak hrimhrim hlah. Hmailei ah ṭhawng chin le cak chinchin in kar hlang kho pengmi kan si i kan duh kan herhmi cu tampi a um ko. Sihmanhsehlaw ka Pa a hngal dihtu cu nangmah na si. Hmailei ah kan ca a ṭha bik in lam kan hruai ko tiin Khamhtu na Fa Jesuh na min thla ka cam Pa Pathian. Amen. Khuarung khuachuak han dawn zam hian A ropui le mawina hian Lunglai a fan nge fak zo sen rual an i lo. Thil siang tin reng te hian lal. Khuanu ku chuak han dawn cang hiam A ropui le mawi na hiam Fak zo sen rual an i lo. Thil siam tin reng te hian Lalpa Mi ropui zia an lan ti. Hringfa hian hrethiam te reng se. Fak lo che an um lo e. Siamtu kut chuak ropui tak te hringfa ten ngai ah nei. Siamtu fazai reng an rel lo. Maltin sumtu Lalpa Pathian, hringfa karah ngeihnak min pek zong tein lawmtu ka hril che. zapi Pathian ṭihzahnak kan dir hna lai. Kan hla he group song kan sak tawnmi si kha nan sak thiam ning cu rak sau la bass zong tenor zong L2 zong rak sau lo mu ma kha tlo taktak in sak sak ding kan sawm hna. Tulio nungak leng le var kan ram ca zeidah na tuah cio a muimi ram Zoah nan ngei a chia lo maw mitthli he nitin thlacam kan herh. A daw ve ko tung kan Lai ram muite zong hi zei he na tu tiang Jesuh mui an le lo. Ho hen kan rin kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Nang na tel lo a si le a mui chin lai kan mah ruangah maw u le nau ci a nung tu tu lio kan nun nak caan hi biatak thlarau kan herh. A daw ve ko tung kan Lairam muite zong hi zei he na tu tiang Jesuh mui a leng lo. Ho hen kan rin kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Ram thar ceuter tu ding ah nang le kei nih ṭuanvo kan ngei. Na hngal cang maw? Ceu ve cang seh kan Lairam hi Jesuh nih rian ṭha bik a kan fial. A daw ve ko tung kan Lairam muite zong hi zei he na tu tiang Jesuh mui a let lo. Ho hen kan rin kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Ṭhu. Thawngṭha chim hlan ah chikkhat te thawngthanh ding ka ngei le mino pa vialte kha pum dih in meeting ngei ding nan si. Le atu caan ah cun thawngṭha chim ding in Sayama Thawng Thluai zapi kutbengh vun sawm hna usih. Hmasa bik ah caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka thin ka a van phang tuk le caan a van kal deuhdeuh le ka thin hi a phang deuhdeuh le atu ah hin cun ka thin a phang vekvek hi i lim zokzok seh ti lawng kha ka lung ah khan a van um cang fawn le atu hi 2 le minute 15 si le a caan ah cun hika zawn diri bia kan chim ah hin biachimtu nih cun caan kal khi a rang a sau khi kan thei tawn lo. A ruang cu bia kan chim le tlo tuk i kan chim tikin nazi zoh khi kan thei tawn lo le a ṭhumi caah hin bia ngai hi a har ngai tawn le keimah zong a tawinak tein minute 20 15 minute 20 25 hrawng tein van chim kho ding khan ka van i zuam ve lai timi kha ka van chim duh le biahmaisa ah hi tluk in a sunglawimi caan ah ka zawn ah keimah zong dir kho ding in Bawipa nih lam a ka hruai cu lawng si loin caan a thiahtu ka zawn ah kan mino caan thiahtu nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i keimah zong ka chim khawh hlei ruangah a si lo, ka theih ruangah a si lo i thazaang la ve seh ti nan ka duh caah khan thazaang caan nan ka pekmi a si ti ka zumh caah khan lawmhnak tampi ka ngei timi kha van chim ka duh. Si ahcun ka zawn ah kan tuchun ah hin kan zate ah i ruahṭi ding ah kai thimmi cu Mathai thawngṭha, Mathai thawngṭha a ngan 13 a hme 4 in 8 tiang kha tuni ah i ruahṭi ding in kan sawm hna i a tlangpi kha thlaici vorhtu bianabia timi a si lai. Mathai thawngṭha a ngan 13 a hme 4. Aa thawh i thlaici vorh ah mipa pakhat cu aa thawh. Lo chung i thlaici cu a vorh tikah a cheu cu lamhril ah an tla i cu hna cu vate nih an char hna. Cun a cheu cu vawlei tlawmte lawng a umnak lung tamnak hmun ah an tla. Vawlei kha a chah lo caah thlaici cu a kheu zau. Ni a hung chuak i thlaikheu hme tete cu a hun emh hna tikah an hram kha a thuh lo caah an car zau. Cun thlaici a cheu cu hling lakah an tla. Hling nih cun a zual hna i an ṭhang kho lo. Sihmanhsehlaw thlaici a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla i a let 100, a let 60, a let 30 in an vui, a ti. Cun Jesuh nih cun hna nan ngeih ahcun thei ko u tiah a ti hna. A bia thlawh a chuah ciami kan zate ca Bawipa nih thlawh kan chuah piak ko seh. Kei zei pakhatnak ah ka van i signal ta lai. Mi hmai dir biachim hi a har tuk le zarhkhat chung ma kha ka lungre a thei. Chun paoh hin ka thin hi a tur, zan kit paoh hin cun ka philh ko, zinglei ka tho le ka thin a tur ṭhan lengmang. Zeitluk i kan cawng le kan i timhlamh zong ah khin mi hmai hika kan van dir tik kan van in zoh hna tikah khin a huham te khi ai dang ve tikah khin ka chim lai ka timi hna kha ka chim lo le ka ṭhut hnu tu khan ei ziam kha ka chim lai ka ti, ka chim lo ka ti, ka chim lai lo ti kai ruah lo mi hna kha ka chim ti bantuk hi a um lengmang. Le zeiti a si hmanh ah khan ka van i chim palhnak tete a um zong ah khan a ruah zia tu ka rak ka thiam ula nanmah tu nih aw a cawng cuahmah lio ve mi a si, ai zuam cuahmah ve ko timi tu kha rak ka theih piak u timi te kha i signal nak ah a hmasa bik ah van chim ka duh le tuni ah hin zeidah ka chim lai ti ka zawn ah ka mino chairman nih a van ka chawnh cang ka te ah khan chim ding hi ka lung ah hin pahnih hi a ra. Mino tlang mino CBCUSA mino cam hmang a si tikah khan nannih cu vawlei cite nan si, vawlei ceunak nan si timi kha chim ka duh pakhat. Natein hika zawn ah thlaici vorhtu bianabia timi hi a ra fawn tikah ka thinlung ah hin khoi deuh dah ka chim ka chim hnga timi khi keimah le keimah khi ka thinlung te khin biahalnak kai ngeih lengmang. Natein vawlei cite, vawlei ceunak nan si timi cu vawlei ceunak nan si, vawlei cite nan si tiah Bible caah kan hmuhmi a si i a fiang tuk ko caah khan ka zawn ah thlaici vorhtu bianabia tu hi ka rak i thim. A ruang cu mah thlaici vorhtu bianabia ah hin amah Bawi Jesuh lila nih khan hrilhfiahnak kha a van pekmi zong kha kan hmuh. Kha tikah khan a van fiang tuk le keimah nih khin cucu a chim duhnak a si i cu bantuk e ti i fakpi in va chim zong khi a hau lo khin ka hmu. I mah thlaici vorhtu bianabia hi ṭha te kan rel a si ahcun a kau tuk, a thuk tuk, ma cun a fiang tuk fawn. Zumtu tampi kan nunnak ah hin a tampi khi i lak awk zongah a um i tahchunhnak zongah i hman awk khi tampi khi kan hmuh. Le hika zawn ah thlaici vorhtu bianabia ah hin ka zawn ah a chim bantukin khan kan hmuh khawhmi cu lamhril lak a tlami le lungtamnak a tlami le hling lak a tlami le vawlei ṭhatnak a tlami an si. Le mah hihi thlaici vorhtu bianabia hi Marka pali a ngan pali a hme pakua le Luk a ngan pali a hme pali in pariat zongah khan kan hmuh. Le Matthai, Mark, Luke nih an ṭial tikah khan an ṭial ning cio kha ka zoh hna le an biafang hman ning tete kha an i dang cio. Le hrilhfiahnak a tuahmi zong kha Matthai i a tuahmi nakin Luke i a tuahnak zawn te khi ka van duh deuh. Tikhin an biahman ning tete kha an i dang cio tikah khan khoi deuh hi dah kai thim hnga timi kha ka lung a buai taktak. A ruang cu Natein bia ka hal ṭhanmi cu zei ruangah Bawi Jesuh nih a chimmi cu bia kaa khat lawng a si ko. A chim ning cu pakhat lawng a si ko lai natein mah pathum nih hin phundang deuh in le biafang dang deuh in an ṭial hnga timi kha keimah le keimah kha biahalnak kai ngei. Le kha tikah khan ka van zoh le ka van i fian ve mi cu Luka hi cu Bawi Jesuh zultu a rak si lo. Bawi Jesuh a zul i Bawi Jesuh hmurka in a chimmi a theihmi si loin mi nih an chim chinmi le amah nih bia mi a halmi hna a theihnak in a ṭialmi a si. Cu bantukin Marka zong hi Jesuh zultu a si lo. Mi sin a theihmi le amah Matthai sin a theihmi a ṭial chinmi kha a si. Ka ka van hmuh tikah khan oh okay Matthai hi pei a zultu taktak a si lo. Amah Matthai a bia tu hi ka lak ko lai a ruang cu a zultu a si. A kam te ah a ṭhu le Bawi Jesuh hmurka bakin a chuakmi bia a theimi a ṭialmi a si caah khan mei hi ka lak ko lai ti ka ruah caah khan ka zawn ah Matthai kha ka rak i thimnak si le Matthai nih a hmannak ka van duhnak te cu vancung pennak a ti. The Kingdom of God vancung pennak timi te kha a van char hna. Le hika zawn ah hin amah Matthai a ngan 33 a hme 19 thotho ah khan hika zawn ah hrilhfiahnak a van tuahmi tete kha kan van hmuh. Le zangfah ka power okay. Oh, a pei lo ma hi cu ka rak rel cangmi kha a si. Le okay. Okay. Ka zawn ah ka van rel ṭhan lai le hleiriatnak ah khan sorry hleikuan ah khan lamhril i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i a sullam a hngal ṭung lomi kha an si. An chung i tuhmi thlaici cu miṭhalo pa nih khan a chuah dih. Lungtamnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cangka i lungtho ngai in a cohlangmi kha an si. Sihmanhsehlaw an chungah hram a tlak lo caah saupi an rau lo. Cu kong i harnak le hremnak an hun ton tikah an i ngol zau. Hling lak i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i sihmanhsehlaw hi vawleicung khuasak tintuknak kong i Okay. A khat lei khin a um rih. Okay. Sihmanhsehlaw an chungah hram a tlak lo caah saupi an rau lo. Cu kong i harnak le hremnak an hun ton tikah an i ngol zau. Hling lak i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i sihmanhsehlaw hi vawlei cung khuasak tintuknak kong i lungretheihnak le chawleva duhnak nih cu bia cu a thah i thei a tlai lomi hna kha an si. Cun vawlei ṭhatnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong a hngalmi kha an si. Thei kha an tlai i a cheu cu a let 100 in, a cheu cu a let 60 in, a cheu cu a let 30 in an kar, tiah a ti. Le hika zawn ah a pakhatnak ah Bawi Jesuh nih mah hika zawn ah zei ruangah dah mah thlaici vorhtu bianabia hi zei ruangah dah mah thlaici vorhtu bianabia hi Bawi Jesuh nih hin a chimh ti si ahcun Bawi Jesuh nih hin mah thlaici vorhtu bianabia a chimh ah hin Isaiah prophet Isaiah bia kha a hmang. Hika zawn ah amah Matthai 33 thotho 24 binak ah khan a ngaih cu an ngaih len ko lai sihmanhsehlaw a sullam nan hngal lai lo. A zoh cu nan i zoh sawk ko lai sihmanhsehlaw nan hmu kho lai lo a ti. A ngaih cu nan ngaih ko lai sihmanhsehlaw a sullam nan hngal lai lo. A zoh cu nan i zoh sawk ko lai sihmanhsehlaw nan hmu kho lai lo a ti. Hika zawn ah Isaiah prophet Isaiah nih a rak chim ciami Jesuh Khrih kha a ra lai i Pathian Fapa a sinak kha a chim lai, a phuang lai, asinatein a mi hna nih an thei lai lo i an hmu kho lai lo i an thah te lainak kha vialte kha Isaiah nih a chim dih cangmi kha Bawi Jesuh a tak i a rat tik zongah khan a si taktak. Bawi Jesuh nih Bawi Jesuh nih khan mizaw a damter hna lio le Bawi Jesuh nih khuaruahhar thil a tuah lio ah khan mi tampi nih cun an hmuh ko, an zumh ko an zul ko asinain amah hi mi khamhtu mi fapa Messiah a si ti lungput a ngeih in a zulmi hnakin khuaruahhar a tuahtu a si. Khuaruahhar tampi a tuah ti a tuahmi thawngpang theih ruangah a zulmi tampi an um. Hi tikah khi vialte a cang dingmi thil khi Bawi Jesuh nih a hngalh dih cang. Kha a hngalh dih cang ruangah khan amah Bawi Jesuh lila zong kha harnak a ton tikah mi tampi nih cun an i ngol lai i an ka hlawt lai i an ka kaltak lai timi kha a theih dih. Mah vialte kha a cang hlan ah khan Bawi Jesuh nih khan kha mipi hna kha a zoh hna tikah khan a chimmi a si. Mah mipi chung zongah hin kan hmuh khawhmi cu Bawi Jesuh nih an thinlung a zoh tikah hin mi tampi cu lamhril lakah thlakmi bantuk an si. Micham cu mi tampi cu lungtamnak lakah a tlami bantuk an si. Micham cu hling lakah a tlami bantuk an si. Le cu micheu cu a zultu ka hei ti ko hnga. A zultu kha cu vawlei ṭhatnak vawlei ṭhatnak ah a tlami bantuk zong khi an si kho men le kannih cio hi teh hika zawn Bawi Jesuh nih tahchunhnak pali a kan pekmi lamhril lak le lungtamnak le hling lak le vawlei ṭhatnak ah hin khoika zawn ah dah a tlami kan si, khoika zawn ah dah a ummi kan si, kan lungthin hi zei zawn ah ai bunhmi kan si timi kha atu chun ah cun keimah thawk in i zoh cio ding in le i ruat ṭi cio ding in kan sawm hna. Le hika zawn ah hin ngakchia kan um, mino kan um, upa kan um, kan hnung zong ka chim cang bantuk ka bia ka nolh ṭhan lai. Kanmah le Pathian he kan i pehtlaih ning hngak upa bik zong kha thlarau ah cun ngakchia a si kho i ngakchia zong kha thlarau ah cun upa a si kho. Kanmah le Pathian he kar kan i hlan ning, kan i pehtlaih ning cio in Pathian lei ah kan, kan sining khi a um cio. Le hika zawn ah hin mi nih nang cu cu bantuk na si, Pathian lei kar na hlannak ah na ṭhawng tuk, nang cu na der tuk ti hau loin kanmah kan nun tein kan i tah ding ah hin kan rak an sawm hna tu chun ah. Hika zawn ah a hrilhfiahmi ah khan a van chimmi ah cun lamhrilh i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a theih i a sullam a hngal ṭung lomi kha an si. An chung i tuhmi thlaici cu mi ṭhalopa nih khan a chuah dih a ti. Hleithumnak ah khan cun vate nih a ti. Natein hrilhfiahnak ah amah nih miṭhalo pa nih a ti. Miṭhalo pa cu aho a si kan ral Satan pa kan theih dihmi a si ko. Hi ka zawn ah ka zawn ah tawi tein van chim ka duhmi cu vancung pennak kong kha a thei cu a thei i a sullam a hngal ṭung lomi kha an si a ti. A fiang bakmi cu Pathian bia hi phuan lengmang, chimh lengmang, ti hi toih lengmang kan sinah a sullam hngalh lo khawh a si timi kha a fiang. Le cu chungah cun nangmah le keimah zong kan i tel kho. Hika zawn ah kan ra, kan ṭhu, kan dir, zeidah a sullam a si i fiang lo pi in kan nunnak a dih khomi kan tampi. Zei ruangah miṭhalo pa nih a lak piak hna a ti cu kan thinlung kan veng lo a si ahcun kan i ruah lo kar in chikkhat te ah Satan nih Pathian bia kan thin a ummi kha a kan chuah piak le zeidah a si inn leng kan chuak in zeihmanh kan thei ti lo. Cu bantukin lungtamnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kha a theih cangka i lungtho ngai in a cohlangmi kha an si. Sihmanhsehlaw an chungah hram a tlak lo caah saupi an rau lo. Cu kong i harnak le hremnak an hun ton tikah an i ngol zau a ti. Um, a theih cangka in lungtho ngai in a ti le hika zong hin um, veilo veilo bantuk kan si lai ka ti lungrep ngei lo a si lo thinlung puan palang thinlung puan palang bantuk kan si lai dah ka ti. Tahchunh pakhat te phun nang ruat lo an ti kan hnung zara khan crusade kan nei cu mu revival kan van nei kan van theih cangka kha bantuk ah khan kan tha a tho tuk Pathian le kan lung a van ṭhawng tuk colh kan thazaang khat khat a van tlung asinatein sau a kan nguh lo kanmah tein pehtlaih tein karhlannak kan neih lo ahcun zeidah a si tlawmpal ahcun kanmah bon hi bantuk minung he kan si lai dah ka ti keimah thawk in mu chikkhat te lawng Pathian bia phuang deuhmi ani ani ti deuhmi rat caan lawng le Pathian nih umpi deuh ti kanmah le kap minung nih kan hmuhmi hna kan pawngkam i an ṭhut an dir caan lawngah tha thawh tuk he hallelujah Bawipa a ṭha ti chim hi bantuk hi kan si lai dah ti hin zumhnak ka ngei keimah thawk in mu a si ko cu minung cu kanmah nih kan zoh hna la anih cu Bawipa le ka hla ning a ṭhawng deuh ko anih cu thla a cam kho deuh ko timi kan hmuh hna ahcun kan hna a ngam deuh ko cu asinatein Bawipa na kan duhmi cu kha bantuk ah si loin khan amah ah i hngatchan kha a kan duh piakmi a si. Cu lawng a bia kan theihmi kha chikkhat ah lungtho menmah in i lak i tlaih si loin kanmah lila nih a hram ah bunh in kan thinlung ah chia in kanmah tu nih khan a sunparnak a langhtertu dingah khan Bawipa nih a kan duh piakmi a si. A tangah a ti ṭhammi cu an chungah hram a thlak lo caah saupi an rau lo cu kong i harnak le hremnak an hun ton tikah an i ngol zau a ti. Bawi Jesuh nih hremnak le harnak an ton tikah an i ngol zau a ti ah hin amah bawi tahchunhnak ka van lak ah amah Bawi Jesuh lila zong kha hi bia a chim lio ah hin zultu tam tuk a nei. Bawipa, Bawipa, Peter hmanh nih kha zei ti kha na thihnak ah ka thi lai na umnak na kalnak la a ti chih cu mu. Kha bantuk khan a titu an um zultu tampi an nei a thongthong an nei asinatein Bawi Jesuh nih a fiang a hngalhmi cu harnak ka tong taktak tik a donghnak i vailam cung i thah ka si taktak te tikah cun hi hna pawl nih hin an ka hlawt te lai le an ka kaltak dih te lai timi hi a fiang ve. Cu ve bantukin kanmah kan nunnak zongah hin kan nunnak ah chikkhat te minung sinak in tlamtlin lonak maw tukforhnak te ko si. Bawipa le i kaan a hlang deuh ahcun tukforhnak a so hneksaknak a ra hrimhrim. Bawipa lei kaan a hlang deuh cu mah zong i na nunnak i zeihmanh hniksaktu le tukforhtu zong na neih lo ahcun nai check a hau. A nungmi Khrihfa a nungmi zumtu kan si ahcun kan i palh cuahmah kan tluk cuahmah ko bu zongah Bawipa sinah kar kan hlang ṭhan i kan dir ṭhan a si ahcun Bawipa nih a kan ṭhes bak. Siang kan kai le tang cheu na si tang khat na kai ding ahcun caminpuai na phit a hau. Caminpuai na phit in na awng hnu lawngah tang khat na si kho. Na sung chung paoh cu tang cheu ah na ṭhu peng lai kum 20 na si zongah. Cu bantuk a si thlarau lei kan nunnak zongah. Pathian lei kar kan hlannak ah Bawipa bia kan thei, Bawipa aw kan thei, Pathian bia kan sinah a ra, kan thinlung ah kan van cohlang kan van theih tikah khakha kan nunnak a chung i a luh le luh lo kha Bawipa nih ṭhes a kan tuah ve cu. Khakha kan nunnak ṭhes a kan tuahmi kha kan awng hlan lo paoh cu kan um peng ko la, kan umnak kan level te kan um peng ko la. Bawipa a sang deuh si ka duh ti hmanh law no a ngah lo. Le ka zawn ah van chim ka duhmi cu kanmah cio zong kan nunnak hi mah tein Bawipa he kan i pehtlaihnak in hin thlalang i bih hna usih law mi lawng a zohmi si loin anih cu bantuk kha bantuk ti si loin kanmah kan nunnak te hi thlalang khi na mitthlam khin thlalang khi na hmai ah van chia law thlalang khi hin i bih kan na bih ahcun kan kan liang lei kan hmu dih cu mu kan zeidah ai rem ai rem lo kan hmu dih asinatein atu chun ah chim ka duhmi cu lenglei mit nih hmuh khawhmi si loin kan chunglei kan nunnak kan sining hi thlalang bantukin i zoh hna usih kan nunnak hi khi cauk bantuk hin rel hna usih law zei zei bantuk hi dah kan si kan nih hi teh Bawipa bia a thei in chikhat men ah a lung a tho i chikhat men ah ai ngol zaumi ma kan si asiloah Bawipa bia a thei kan theihmi kha kan nunnak ah i tlaih in zei bantuk a cang hmanh ah ralṭha tein ka hlangmi dah kan si timi kha van i ruat ding kan sawm hna. A pathumnak ah a chimmi cu okay. A pathumnak ah a chimmi cu hlinglak i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i sihmanhsehlaw hi vawlei cung khuasak tintuknak kong i lungretheihnak le chawleva duhnak nih cu bia cu a thah i thei a tlai lomi hna kha an si a ti. A pathumnak i a van chimnak zawn te hi a van i dangmi cu a pakhatnak cu miṭhalo pa nih khan bia kha a lak zau a ti. A pahnihnak cu chikkhat lawng an lung a van tho an natein hram an bunh lo caah khan an i ngol zau a ti. Natein a pathumnak ah hin cun kha bantuk kha a chim ti lo. A fiangmi cu Pathian bia kha a theimi an si, a hngalmi zong an si, ai fiangmi zong an si, an thinlung ah a um. Asinatein zeidah a si? Vawlei khuasak tintuknak ti lungretheihnak ruangah khan nunnak a ṭemṭawn i thinlung zawtnak khi lungretheihnak phunkip nih khin an nunnak a ṭemṭawn hna ruangah mah an chungah a nungmi Khrih thlarau kha cawlcang kho lo in ti an nunnak khi a sivangmi khi an si ka ti. Hika zawn tah a chimmi chungah hin a pathumnak hi ka ṭih cem. Zei ruangah ti si ahcun a thei lo si lo theih ko ṭung, a hngalh lo si lo hngalh ko ṭung, cu i cawlcang kho lo bantuk. Kan nung bu hi ti i khi hri nih an kan ṭem dih i mu khi ti a ummi bantuk khi kan si ka ti. Mah ka rel bak khan mah bak ka thinlung a chuak thluahmah. Mah hin ka ngaih a chia tukmi cu mah ka relmi chung han keimah zong kai tel ve. Hi ah hin ka rel thluahmah bak hin zahan zan cu ka nun bak hi Pathian hi a ka cawnpiak thluahmah le khi zeitik khi Bawipa cungah kai lawm a ruang cu kan sining sining i hmuh timi hi a olmi sil si lo. Sining i hmuh timi hi Bawipa nih sining a kan hmuhter lo ahcun khi na nunnak ah rian a ṭuan lai lo. Mi nih an ra la le nang cu cu bantuk na si kha bantuk na si in ti hna hmanh selaw hnachet men a si. An chim deuhdeuh lai le mah an chim deuhdeuh mi bia kha dawtnak an chimmi zongah na rem lai lo. Dawtnak an chimmi zongah khan amah an hmuh poah ah khan na ing a puang lai. Amah na hmuh poah ah na hua lai. Asinain Bawipa nih nun an chim a si ahcun zeidah a si? Na thinlung an khekkhuai lai le sang ah na kai kho lo. Le hika zawn ah ka chim duhmi cu hi si a vang tuk hi nun hi kan Khrihfabu ka zoh ah hin a lungfim mi lawngte kan si Pathian a theimi lawngte Pathian bia zong hi toi ki zerchiar te kan pastor pa nih pulpit cung hin Pathian bia hi a kan vorh. Pathian bia a kan vorh cu lawng cun nifatin te pumpak cio kan nunnak zongah pumpak khi kan Pathian hla kan ngaihnak zong in maw asiloah Bible ca kan relnak zong in maw asiloah sermi thilri zong in Pathian a ṭhatnak Pathian dang hi toih peng kan si vorh peng kan si theihter peng kan si natein zeitin dah si rian a ṭuan kho lo e kan nunnak ah hin zeitin dah kan um dih hna e a mak tuk e hi zei ruang ah dah a si a ruang cu a um lai cu kha a ruang kha nangmah le keimah nih kan nunnak cio ah kan kawl a hau nangmah le keimah nih kan nunnak ah kha a ruang kha kan theih i mah a ruang a hram kha kan chah a hau mah na nunnak ah cawlcang kho lo ding in an tlaitu le mah Pathian bia na theih cangmi Jesuh Khrih na co cangmi a theipar kho lo in an tlaitu kha a ruang na theih a hau mah a ruang na theihmi kha a hram in na khoih a hau a hram in na khoih lai le na chah lai na hlonh lai a fak ko lai na ai hram ko lai Chikkhat cu minung hmuhnak ah cun a tlumi zong na si ko lai zeihmanh lo zong na si ko lai asinain a poi lo zeidah a si kha hnu tikah cun Bawipa nih ti an toih ṭhan lai Bawipa nih an toih ṭhan lai na coh ṭhan lai i na nunnak kha ai sersiam ṭhan ko lai hi tikah hin kan Khrihfabu zong hi rel pah thluahmah hin mah Baibal caang hi tlang thlacamnak ka um lio ah khan tlang thlacamnak ka um lio ah khan mah Baibal caang ka thinlung ah a rak ra tuk mah tlang thlacamnak um lio te han kai ruah chihmi cu aw ka tlung i Bawipa nih caan ṭha a ka serpiak i caan ka neih ahcun mah hi ka chim te lai tiin ka thinlung te hin kai seh chih le atu i ka van hmuh taktak ah hin Bawipa khuakhan a si lai tiin zumhnak ka ngei le kan Khrihfabu zong ka ka rel pa ka van chim pa ka tin ka van chim pa ka van sei ko zin ah kan kan Khrihfabu tin kan ṭhu dih hna cu mu tin ka mithlam han kan ṭhu dih hna le upa he ngakchia he mino he kan i cawh dih hna hi chungah hin cheu cheu thum ah cheu hnih hi cu hlinglak a tlami bantuk kan si cheukhat mino deuh kan ti ko lai mu mino deuh khi tlawmpal te um, mino zong hi kan si tuk lo na a tlawmpal lawng khi mu ngakchia deuh khi Pathian dawtnak a thei khi ti bantuk deuh khi kan hei si ko hnga le a tam deuh khi cu hlinglak a tlami bantuk khi kan si kan thei dih ko cu kan hngal dih ko cu kan i fiang dih ko cu asinain do kan nung kho lo cu zei ruang ah dah si hnga hi hi a hram kan kawl a hau a hram kan kawl i a hram in kan chah lawnglawng ah hin kan nunnak hi thei a tlaimi a si lai le ka chim bantuk khan hi a si khawhnak ding ah hin mi kan i mi i bochan a ngah lo nangmah tein na tuah a hau nangmah tein na cawl na cang a hau nangmah tein na kar na hlang ve a hau atu ka chimmi hi a ṭhumi ca lawng so keimah ka ca zongah keimah ka nunnak ca zongah kai chim ve mi si le um, mino ca hmang a si bantuk khan mino bantuk tlawmpal te thazaang piaknak bantuk khan chim ka duhmi cu keimah mah kong chim hi an duam lo tuk nak chim ko lai kei khi um, Laitlang ah khin um, tang thum tiang siang ka kai tang thum tiang siang ka kai le tang li kharpi hrawng ah khin Malaysia ka rak phan le mah khan um, mah ka phak khan rian kha ka tuan col oil khi um, a tawinak an khan mu rian kha ka tuan col le Malaysia ah khan khoi kum sarih kum riat hrawng ka um le mah kum riat kum chungah kan bawipa ṭha tuk bawipa nih khan um, kei kha ka nu le ka pa sinah khin ka um tuk lo rianṭuannak ah tlangval bantuk ka si fa upa cem cu tlangval bantuk khan um si cu mu rianṭuannak kan khan kum la riak to mi kha ka si le ka ṭa ka hniang cem nih a van kan thih tak lawng in khin um, ka nu le sinah um mi ka si le mah hlan paoh ka cu rianṭuannak ah khin ka riak le ka um peng le mah kha khan ka ṭa nih a van kan thih tak hnu khin ka nu te sinah ka um le mah lio ah khan Pathian kong zeihmanh ka thei lo zeihmanh taktak hi ka thei lo hmailei kong ti bantuk zong khi ruah awk ka thei lo khi tikin ka nung le ka ṭhu ka dir si sawh bak ka si Matikin khua ka rak sa na tem Bawipa nih hawikom pakhat a ka pek hawikom tikah ka hnak upa pi si um kum 14 kum 14 hrawng ka si lai kum 13 14 hrawng ka si mah ah khin tlang khua a si le thluai thluai thluaipi kan ti ani cu upa tuk cang amah hi Bawipa nih a rak ka pek le amah cu amah nih hin pumh hi a rak ka sawm lengmang hin ka rak duh bak lo pumh te hi ka rak huam lo pumh ah ka sawm paoh hin ka thin a rak har cu kei nga puang la ka hmur kai bo bu te pawl bak hi biakinn ah a rak ka kalpi kan hin ah hin a ra le amui ka hmu bak hin ka thin a har in ka hna hi kung ka khar ziam hi pumh ah ka sawm ka pumh hi ka huam bak lo mati cun amah nih a rak ka sawm peng le mah a rak ka sawm nak an cun ka thin har bu te hna kan biak hin ka rak kal lengmang nan mah ka rak kal na ang khan um, khi biakinn lei i pek te pawl hna kha a nuamh kha ka van theih a ruang cu ka va kal ve zong ah khan khi mi nih khan pate an rak ka chawnh ve te bantuk khan khan ka ka van hlang ko le kum 16 ka rak si ah khan Pathian dawtnak kha fak tuk khan ka rak thei kha Pathian dawtnak ka van thei bak khan thlacam te pawl kha ka thei ma cun hmailei saduh thah te bantuk hmailei i tinhmi te bantuk hna kha ka van thei le mah an khan ka lung khi tlawmpal a van pem ka ti hnga maw cu hna cu hmailei cu bantuk si ka duh kha bantuk si ka duh te pawl a ruak zeihmanh ka thei lo A ruat hrim khi ka ruat lo. Atu ka ruah tim he ka rak nung ka ti kha lio kha thluak zong ka nei rua lo. Atu zong he ka nei lo na mu khalo ma mi rak um kha ka ti le ka chim dum cu mah Pathian dawtnak ka van theih in khin chunmang te ka rak nei. Mino a simi paoh nih hin chunmang kan nei cio le titmi kan nei cio. Cum kan chunmang te ka rak nei le ka chunmang tu siang kai ka tu ka rak ti. Siang kai ka rak duh tuk ma cun Bible siang ka kai lai timi khi I don't want this but poi ning khi phundang ra thla mu mitthli si dak tla lengmang le ma ten tlaih khawh a si lo le. Aya ka vat ni cha. Ma kan chun mang khi ka rak nei ve. Ma khin aya cuman tak Le thla ka rak cammi cu Bawipa siang kai ve ka duh ka ti ma cun Bawipa baba siang kai ka duh ka rak ti ma cun Bawipa mission ṭuan ka duh ti hi ka rak chim. Mah pathum te khi ka chun bang a rak si. Ka cauk te hin ka rak ṭial le mah pi cun ka thinlung diary ah khan ka rak ṭial le mah ka thla ka rak cam lengmang le Ngakchiat lio i Pathian dawtnak theih a rak ṭhatnak le a rak miaknak ka ti lai cu. Ngakchiat lio te Pathian dawtnak theih a rak ṭhatnak cu hawi caah zeitipi in kan va nung khawh lo hmanh ah khin kanmah kan nunnak caah a ṭha tuk. Zei ruangah ti si ahcun kan ngakchiat in kan Pathian dawtnak kan van theih in khin mi nih cu ka ti kha bantuk ti ka ruahnak kan rak nei lo. Lungthiang pi khin Pathian kha kan fuh ko. Kan thinlung um ning khin lungthiang pi khin thla kha kan cam ko. Khi a si kho lai lo cu ti bantuk zeihmanh khi a um lo. Lungthiang pi khin kan duhnak khi Pathian khi ka chimh ko le ka kan thla ka cam ko. Ti kan ka um ka um le Bawipa lamhruainak thawng US kan rak phan taktak. 2016 kan rak phah ah khan kum 19 le kum 19 ka rak ding bak ka si le kan rak phan kan high school nak ka kai kho ding ka si ti lo. Ti bantuk kha a si na tein Bawipa nih kha thlacamnak khi a rak philh lo. A rak philh lo le high school hna kai kho lo ding an ka ti bu in khin zeiti khin dek Bawipa nih lam a van ong le mi kha an van ra le nangmah siangkainak de kamah an bawmtu ding kan si na siangkainak vialte kan tawre piak lai khol ka an van ka ti le alam ka ti a van i ong a van i ong le high school hna ka van kai ka van kai le ka van di ah khan holh kha ka thiam fawn lo. Kawlram ah tang thum tiang lo siang ka kai cho ka van ra le tang ku han ka kai ta le kum khat le chiang an ka di hoi cho le ka kam he ma holh chu ka la kai um lo chu la khan le baba siang kai ka du ka ti holh ka thiam lo na ting khan amak ning. Bawipa nih innka a ong thotho le siang ka kai thotho. Atu han ka di rih lo asinain kei ka caah cun hi dirhmun ka phak in man hi Bawipa min ka thangṭhat tuk cang. A ruang cu sorry bak si ka duh bak lo ve mi hmai hmat la min hi tlak nan amah te na chuak lengmang le le ka hei ka hei chim duh mi cu ka zawn ah mino kan mino cio zong hi chun mang a nei mi lawng te kan si titmi a ngei mi lawng te kan si. Mah vialte atu ni tiang ka kar hlan na ah khin kai nuamh hi a tlawm te harnak lawng te rianṭuan pah a hau si khi. Hawi nih kum khat an kai, kan nih nih kum hnih kum thum kan kai a hau. Hawi nih nazi pakhat ca nan pek mi khi kan nih nazi pahnih khi a hlei hluat peng khin cam pek a hau le tu a hau mi kan si. Natin ka chim duh mi cu tunia mino cam hang a si bantuk in kan mino hi hiti kan kan mino ka cuanh ve tikah khin kan ṭha tuk. Minung sinak kan ṭha tuk, kan tlam a tling tuk, asinatein tlawmpal te i zuam deuh ve hna usih. Kan chunmang kan neihmi khi i ṭhutpi hna hlah usih. Kan umnak peng i kan um a si ahcun khua kan hmu kho lai lo le hi level peng kan si lai. Cucaah cun kan chunmang kan neihmi hi khua zong cuan deuh hna usih, ṭhang deuh i zuam ve hna usih. Mino kan si bantukin minung cu a caan ahcun caan tampi ahcun na nunnak ah thil pakhat tuah nai timhmi kha na si khawh lo ding, na tlamtling khawh lo ding khin an um peng lai. Nai tuah nai zuam cuahmah lio zongah tuah duh hlah, ti duh hlah, na si kho an um peng lai. Kha bantuk kha thazaang laknak ah ka hei ah cu ya thawngṭha ka chim ka tala ka mitthli no atla la, sorry bak si. Voi nang cun caan zong ka chia lem te tu la a poi lo. Le ka chim duhmi cu mino ca hmang a si bantung khan mu chunmang nan chunmang cio khi Khawi bantuk pi in mi nih khin a sangpi tiang an va si khawh lo hmanh ah khin nangmah na ca te tal le nangmah na nunnak te tal ah khin aw ka chunmang hi tiang tal cu ka phan khawh ve ko ti tal nai chim ve nak hmalei ni innchungkhar na tefa tal na chim khawh ve nak ding tiang tal khi cu tlin kho khi i zuam ve. Na nunnak ah zei bantuk na ton hmanh ah khin na tuah khawh ko. Mi nih na tuah khawh na ti khawh lo an timi kha na si lo. Nangmah cu nangmah na si. Nangmah na si tawk tein nangmah na sining te ah Pathian nih ṭhawnnak an pek, fimnak an pek, cawng khawhnak, tuah khawhnak an pek. Mah te kha tlangval ka bia van pial ka duh. Le Salm a ngan 34 a hme pariat ah kan hmuhmi cu Bawipa ṭhatnak kha nanmah tein va kawl hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung ai lawm a ti. Bawipa nih Bawipa a ṭhatnak a kan dawtnak hi mi nunnak an kawl ah kan fial lo. Kanmah nunnak ah kawl ah kan fial. Nangmah na nunnak ah atu chun ni tiang na kar hlannak chung tein khin zoh kha chung khan Bawipa nih a ṭhatnak rel an fial. Mi innchungkhar an i nuamhnak le mi innchungkhar chawva an rumnak le mi fanu fapa an tlam a tlinnak hi Bawipa nih zoh an fial lo. Na fanu na fapa hi dirhmun an phan kho, hi tiang an si khomi chung hin Bawipa nih zoh law zeitluk in dah kan dawt, zeitluk in dah kan huhhim, zeitluk in dah kan zohkhenh timi hi relter an duh, fianter an duh. Bawipa nih him te na kan chia ko lo maw? Kan chungkhar kan him ko lo maw? Kan fanu kan fapa kan him ko lo maw? Asinain zei ruangah dah Bawipa hin kan i lawmh khawh hna lo? Zei ruangah hling lak i a tlami thlaici bantukin hin kan nunnak ah hin ṭemṭawntu nih a kan tei deuh peng. Hi tluk in Bawipa dawtnak a sungmi khi zei ruangah dah kan lungre theihnak kan lungre a theih thawng in khin kan khi zeihmanh khi a ṭhahnem hlei lo e. Lungre theih hi mah le mah harnak i biak bak si. Na lungre a theih thawng in khin tlawmpal te thil a cang ding a buaibai ding hna khi kan lungre a theih thawng in khin van i ning deuh seh lo a phu tuk zan khuadei zong khi theih phu a si. Asilo sile kan nun hna sau deuh seh law khi theih peng ding si zan chiar te zong a ruang cu nun sau kan duh dih cu mu. Asinain hi vialte kan a cangmi thawng hin zeihmanh a ṭhahnem lo zeihmanh hi khi ai hlawk ding a si lo ti kan theih ko bu khin dawh kan nunnak hi mah vialte lungretheihnak ruang khin kan um cu natein kha vialte kha ol tuk in khan kan i theihter ding si lo ti kha ka chim duhmi a si ve lo mu. Minung kan si caah kan tong lai a har lai asinatein Bawipa nih cun kha ah khan ai phum thai ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si lo. Kha bantuk kan si zongah khan kha chungin khan Bawipa nih chuak i lei ṭha ah a tlami thlaici bantuk in khin thei a parmi hawi midang caah ti zun awk a simi khin um hna seh ti kha a kan duhmi a si. A donghnak te ah a donghnak te ah a sau ning ka chim mi. Okay. A donghnak te ah van chim ka duhmi cu Facebook ah khan video pakhat ka hmuh le ka thinlung ah khan a um tuk atu tiang khi. Cucu nu pakhat nih khan a chim le amah zong nih khan a chim chinmi a si. A timi cu ngakchia pa pakhat nih khan a pa kha Bawipa Pathian hi zeitluk Pathian hi zeitluk in dah a ngan ti a hal. Le a pa nih a timi cu vanlawng khi na hmu maw a ti. A zuang i cung lamhlapi a um i a hlatnak na zoh ahcun hitia te lawng si a ti. Asinatein na naih i a hmun te na zoh ahcun hitia pi a si a ti. Cu bantuk cu Pathian cu a si a ti. Cu bantuk in atu chun ah kanmah sin zongah chim ka duhmi cu Pathian hi na caah a lian ma a ngan na caah a hme ma si. Pathian hi a ngan tuk a lian tuk ti chim lawng kha ka chim duhmi a si lo. Na nunnak te khi i zoh hmanh. Na nunnak tak ah hin Pathian hi mi nih na nunnak ah hin Pathian hi a hme ma a ngan in ti hna seh law a ngan na ti a si ahcun zei zeitindah na chim khawh lai? A hme na ti ahcun zeitindah na chim khawh lai timi a phi kha na neih ve a hau. E Bawipa dawtnak, Bawipa a ṭhatnak te kanmah le kan nunnak kanmah le Bawipa nih kan cungah a ṭhatnak tein hin kawl cio in hin a dawtnak kha chim hna usih timi kha van chim ka duh. Le ka bia tlangkawm ah ka zawn ah lamhril ah a tlami, lungkam ah a tlami, hlinglak a tlami, vawlei ṭhatnak a tlami ah hin kanmah le kan nunnak cio hi khoika dah a ummi dah kan si. Lamkam i a tlami kan si ah, lamhril i a tlami kan si ah, lungkam i a tlami kan si ah, vawlei ṭhatnak a tlami kan si ah, kan zate cungah hin Pathian dawtnak, Jesuh a dawtnak, a ṭhatnak hi ai dang hlei lo. Ai khat dih. Lungtamnak ah a tlami na si i chikkhat ah ai ngol zaumi asiloah lamhril ah a tla i chikkhat ah Pathian bia thinlung i lak zau piakmi na si zongah Jesuh dawtnak hi a hme hlei lo na caah kan zate caah Jesuh dawtnak hi ai khat dih ko. Cu chungah cun khua a sami lawngte kan si. Kan chim khawhmi Bawipa nih kan zate ca thor kan chuahpiak ko seh. Sorry bak si ai a poi tuk amri ka van chim ṭhan ah ka mitthli ka tla tuk le ka ngai thiam ra mu ka thei ve lo zei dak ka khan atak oi sorry bak si. Tuni thawngṭha thlaici vorhtu ti thawngṭha kan hrawmtu sayama Thawng Thluai cungah lunglawm tampi kan ngei. Le encouragement zong na kan pek le kan i lawm. Le tu caan ah cun kan donghnak kan phan cang le Khrihfa hlabu 150 sak ding kan zapi ten dir hna usih. Le kan donghnak kan donghnak kan thluachuah peknak he kan pastor pa nih thla kan cam piak te lai. Ka khamtu Bawi a ka hruaitu he cun thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Thlichia le ruahpi na ka kham lai, amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung a ka um. A dawtnak ṭang chungah a ka pom i daihnak bia kha a aw nih a ka chim. Pathian nih a ka ven ca ka him ko. Amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung a ka um. Amah nih ka nunnak a ven caah zeihmanh nih an ka ṭhen kho bal lai lo. Amah nih a ka huhphenh lai ka hngal. Amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung a ka Zeitik hmanh ah dong kho lomi kan Pa Pathian a kan dawtnak mah nunnak tiang hmanh zuah lomi sualmi ca siang tein a pe siangtu kan Bawipa Jesuh Khrist a vel ṭhatnak Thiang Thlarau umpi lamhruainak cawnpiaknak biatak chung i luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si amah lawng lawng thangṭhat le biak awk cu a si a ka khamhtu a si ti a hngal in Pathian biak awk a rami fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang mun caam cing ko seh. Amen. Amen. Mino mino kha ahohmanh ṭin loin hmai kan i thla ta hna lai. Mino kha kan zate in chikkhat te hmai kan i thla ta hna lai. Ahohmanh ṭin loin.